Naturaleza del proyecto. Descripción del proyecto. En la ciudad de Quito se ha venido presentando una alta incidencia en casos de abandono de niños, pero en la ciudadela La Santiago ha ocurrido un gran problema que ha llamado la preocupación de la comunidad, ya que la familia Carranza Gallegos ha presentado problemas, lo cual ha causado el abandono de dos niños, uno de 9 y otro de 12 años de edad. Por tal razón, se ha creído conveniente la intervención, ya que son dos menores de edad que están en una situación de vulnerabilidad para ponerlos en buen recaudo, hasta conocer el por qué los padres tomaron esta decisión errónea. Para así poder brindar una correcta intervención, se va a dar ayuda a los padres para resolver los problemas que tengan, para que haya un cambio dentro del núcleo familiar. Bueno, en la naturaleza del proyecto en que nos basamos para hacer la descripción del proyecto que estamos elaborando con nuestros compañeros, pues con lo que mencionó la compañera, pues todo eso nos hemos basado en qué debe ir el tipo de, de problema, la clase, la idea exacta de lo que se quiere en el proyecto y el ámbito en el que se abarca y el contexto en el que se ubica. Entonces, todo esto hemos tomado y hemos hecho una breve justificación sin afectar el punto siguiente que es la fundamentación. Entonces, es para que tengan una pequeña idea de lo que se va a tratar el proyecto y se sientan interesados en lo que se va a tratar el proyecto y en lo que queremos lograr.